Minu nimi on Pearu Tamm. Olen Telias tööl olnud 2005. aastast ja olen teenuste juht ja tegelen kõiksugu kõneside lahendustega. Kõnekeskused, kontaktikeskused, vahendusjaama ühendused, lisateenused, salvestamised, kõiksugu asjad. Ja meil on veel kaasatud Rain Aasmäe, kes siis räägib, kuidas lahendusi tööle panna. Alustuseks ma räägin ühe niisuguse jutu, ühe näite. Palju võiks maksta üks kaotatud kliendikontakt? See on üks niisugune reaaleluline näide ja seda ilmselt ta natuke aja jooksul on mugandunud, aga see on reaalselt juhtunud. Ja teema siis üks hea tuttav plaanis osta autot. Ja selle auto ostu puhul see mingid eeldused, mingid parameetrid paneb ikka inimene enda jaoks ju paika. No ütleme, ma esiteks on muidugi perega kokkulepe, et see auto tuleks osta, see konsensus on olemas, peaksime tegema seda. Ja mingid valikud ja mingid eeldused võiks paika panna. Pandi siis hea tuttav paika enda jaoks niisugused. See võiks olla selline, on niisugune keskmise suurusega auto, kuhu mahub neli inimest sisse. Pagasiruum peaks olema päris normaalne, kuhu ikka saaks ka muruniidu masina sisse tõsta. Võibolla saab ka külm kappi sisse panna, kui istmed alla lased väiksemat sorti. Siis veel niisugused kummalise asju. Nimme tugi peaks olema siin, et sõidad pikka otsa, selgi jääks haigeks. Katuseraamid võiks saada peale panna, ratted saaks katusele panna. Ja siis muidugi neli ratast ja kõik nagu ta on, eks palju ei ole. Mingisuguse margi eelistuse peaks ka tegema, aga väga põhjalikult 3-4 automarki, millega võiks rääkida, kes on esile ja meelde jäänud. Tekis siis mingi list, tekis, et 3-4 võiks olla see valik. Nüüd on otsus, enam-vähem on see eeldus olemas, mida siis teha, natuke võib veel veebis vaadata, et kas see toetab seda. Ja nüüd tegelikult, kui nüüd me oleme juba siiamaale jõudnud, et mingid eeldused on olemas, nüüd on juba hakkab mingi väike kärsitus, et tahaks nagu juba, kui juba nii palju vaev on nähtud ja kõige tähtsam pere ja kokkuleppe ka on olemas. Siis selle kärsitus juures, kuidas nüüd, siis võtame esimese selle, kus me leidsime kontaktid veebist ja võtame elistame, et küsime, et siis mis siis see pakkumine võiks olla ja mis seal veel argumente tuleb juurde sellistele ootustele ja äkki saab ka mingi proovisõidu kokku leppida. Helistas siis ta firmasse esimesse ja sealt vastati ilusasti kohe ja kõik sai oma jutud räägitud ja sai lisaargumente ja sai ka lubaduse, et sealt saab minna proovisõidu. Võtab teise numbri, ikka konkurents peab olema, helistab teise firmasse, telefon kutsub. Kutsub. Tundub, et viis korda on juba kutsunud, et mis see on siis? Ainult viis korda, eks ju. Aga tegelikult, kui arvutad natuke, see on ainult 12-13 sekundit, vaata, et 15 sekundit juba. Tegelikult 15 sekundit on väga pikk aeg tegelikult. Come on. Pani toru argile ja võttis kolmanda, helistas kolmandasse firmasse. Sealt vastati kohe jälle ilusasti. Sai oma pakkumise täpsustused, sai ka lubaduse proovisõiduks ja sealt tuli veel üks mingi lisaargument välja, mis pani väikse märke sinna sellele pakkumisele juurde. Ja tegelikult, kuna see lisamärge ja see esimene jutt, mis oli, need olid nii atraktiivsed, tegelikult sellest piisas. Ja ta läks nii-öelda edasi, tegi oma proovisõidud ära ja otsustavaks sai tegelikult sellel kolmandal pakkumisel esitulede automaatika. Et sellel pakkumises, selles hinnas, võrreldus hinnas oli sees kaugtuled ja lähituled ümber lülitamine. Muidugi kõik nimmetoed ja kõik asjad olid ka olemas ja kõik nüüdsed. Ja oli ka mootor ja oli ka auto ja kõik olemas. Ja ta tegi ostu ära. Ja tegelikult see teine, kes oli välja valitud ja kes oli ka tegelikult oleks saanud pakkuda, tal oleks olnud ka võimalus rohkem midagi pakkuda, see pakkumine ei tegemata. Et mis on siis selle kaotatud pakkumise või kaotatud kontakti hind? See on tegelikult kaotatud raha. See on kaotatud automüügi võimalus
ilmselt ka mingi proovikas kellelegi müügimehele või kellelegi või see jäi saamata, et see on see ühe kaotatud kontakti hind. Ja tegelikult ju on vaeva nähtud ja see teine pakkumine, see teine firma oli listis, ta on esil, ta on teinud online meedias kuskil, ta on teinud reklaame, et ta tuli esile, aga tuleme ei tegemata. Et tegelikult tasub mõelda sellele, et kui see telefon, kui see e-mail, kui see chat või Facebooki seinal, kui see kontakt jääb õigeaegselt käsitlemata, siis sellel on hind. Kui te selle konverteerite enda tegevusvaldkonda, siis võibolla see on midagi muud. Võibolla see on mingi jätkuleping, see ei olegi otsene müügi tulema, aga see on mingisugune järelteenindus, mingi asi jääb saamata. Nii et äkki saitab visualiseerida, mis see kaotatud kontakt tähendab. Aga edasi. Mul jäi algus ütlemata, et väljas on ilus kevad ja vahepeal on olnud väga sooja ilma ja siis on jälle jahedat ja nüüd see tulem on siit kuulda, see jahe ilm. Et ääl on natukene käre. Ma joon vahepeal. Et siis kõnekeskuste trendid. See mõte on, kuidas nii-öelda mõtlevad trendidele, kes teenuseid arendavad ja arendajad, kes kuulevad ka klientitootused, et see on miks nendes siis kokku pandud klientitootused ja arendajate taotlused ja kuhu lahendused liiguvad ja mida lahendustes järjest rohkem kohtab. Et kõnekeskuse lahenduste trendid siis. Kõnekeskusel see nimi kõnekeskus nagu viitab ainult kõnele, aga tegelikult see mõte on natukene laiem, et ingliskeelses call center, noh, ikkagi kõned, aga ka muud kanalid. Siis ühe enam on liikumine pilvetehnoloogiasse ja kliendid ühe enam ei taha tegelikult nii-öelda osta mingisugust riistvara, mingisugust tarkvara ja seda kuskile paigutada, tegeleda sellega, et kus see on, kas see töötab. Ühe enam tahetakse, et see teenus oleks nii-öelda teenusepakkuja kuskil pilves, ta oleks igalt poolt kätte saadav ja see kliendi kasud ja nii-öelda ka teenuse pakkuja kasud leiduvad selles, et seal on alati värskem versioon. Seal on alati andmed tagatud ja need on backupitud, nad on varundatud. Et kliendid ei taha tegelikult tegeleda sellega, et nad peavad ostma jälle endale mingit tarkvara upgrade, siis leppima kokku, kuidas seda installeeritakse, kas see üleminek on painlik ja seetõttu liigutakse järjest rohkem pilvelahenduste poole. Ja seal pilvelahendused kaob ka ära selline geograafiline mõõde, et kus kohas sellele ligi pääseb. Põhimõtteliselt pääseb igalt poolt ligi, kui sa oled autoriseeritud. Ja veel lisaks selle pilvetehnoloogia juures, et ka ootus on, et tegelikult võimalikult vähe sellist spetsiifilisi vahendeid, ikkagi suht üldiseid, üldkasutatavaid vahendeid soovitakse kasutada. Näiteks kõnelemiseks, on see siis mobiiltelefon või on see olemasolev lauatelefon või on see hoopis arvuti ja arvutis brauser, mille kaudu veebi kaudu pääsen ligi teenusele ja saan seda kas hallata või kasutada. Et sellised on need nii-öelda liikumised pilvetehnoloogia poole. Loomulikult seal tuleb mängu turvalisus, ja muidugi teenusepakkuja usaldatavus, et ikka need andmed on varundatud ja nii edasi. Aga seda paneb juba turg ja teenusepakkumine paika. Siis ühe enam liigutakse sinna, et on ise teenindus, et lahendusi on võimalik ja peab olema võimalik kiirelt, painlikult ja kohe muudatusi teha. Ja muidugi ka ise teeninduses oleks selgelt ülevaade, mida ma tarbin, kuidas ma tarbin ja ma, kui mul on ikkagi vaja reed õhtul kell 5 teha mingid muudatusi, siis ma saan seda koheselt ja sõltumatult teostada. Nii et ise teenindus on see, mida ja hakkab rolli mängima see, kui hästi see ise teenindus on lahti seletatud, kui aru saadav ta on ja need hakkavad olema edutegurid. Siis ühe enam liigub see arusaam sinna, et ikkagi ettevõtja paigutab
kasutab oma käibevarasid oma põhiäri edendamiseks ja toetavaid lahendusi tahetakse ikkagi pigem nagu osta investeeringu vabalt sellise rendi põhimõttega ja see annab ikkagi võimaluse nii-öelda paindlikult oma ressursse kasutada. Nii et investeeringuvabadus ja sinna juurde siis tagasi. Sinna juurde selline inglise keeles on pay as you grow, mis siis eesti keeles on maksa nagu kasvad. Et kui teil on kasvuperiood, siis on võimalik osta litsentse või kasutusõigust juurde. Kui teil on nii-öelda madal periood, siis on võimalik anda litsentse tagasi ja maksta ainult selle eest, mis teil hetkel on vaja kasutada. Mitte osta midagi lattu, et võib-olla mul poole aasta pärast on seda vaja ja maksta selle eest. Siis kui juba on jõutud sinnamaale, et mingi lahendus on kasutusele võetud ja teenindatakse alguses näiteks ühte kanalit, on see siis, no võtame näiteks kõne. Teenindatakse telefoniteenindust, telefonikõnesid ja nüüd firma areneb, laieneb ja tuleb mini teeninduskanal juurde. Siis lootus ja ootus ja arengud ja trendid viivad sinna. See on nii-öelda mitme kanali teenindamise lahendused. Alustan kõnega ja tuleb juurde veebileht. Veebilehele tuleb juurde suhtle teenindajaga, siis chat. Need on võimalik samas lahenduses tööle panna. Mida iganes see siis veel on see e-mail, on see mingi sotsiaalmeedia sein, kuhu kirjutatakse või chatitakse. Et sellised kanaleid peaks olema võimalik lisada lahendustesse juurde. Ja siis tehisintellekt. Üha enam lahendust liiguvad sinna, et rutiinseid, korduvaid tegevusi teevad tegelikult õpetatud robotid paremini. Nad teevad seda armutult selle kirjutatud reegli järgi või siis nad õpivad sinna juurde. Ja no näiteks, et chati puhul robot küsib ikkagi alguses täpsustavad küsimused, mis teemal pöördutakse. Ja selle küsitluse ja selle nii-öelda vastuste põhjal on võimalik teha juba valik ja suunata vastava teemaga klienditeenindajalt. Nii et sellised boti lahendused, kus toimub kliendiga eelnev suhtlemine, kui ta ja kui bot jääb ette, siis ta juba jõuab ja suunatakse inimesele. See aitab siis nii-öelda muuta lahendusi efektiivsemaks. Ja kõik kindlasti see on täiesti tavapärane, et omatakse ülevaadet oma nii-öelda teeninduse mahtudest. Et kui palju on kõnesid, kui palju on chatte, kui palju on e-maile, kui palju läks aega nende teenindamiseks, kui palju neid vastamisprotsent on. Ja see kõik on tavapärane. Aga et minna juba klienditeeninduses kvaliteediga ja järgmisele tasandile on vaja sisuanalüüsi. No võib ju lihtsalt öelda, et võtame siis vaatame need e-mailid üle, mis seal siis kirjutati, võtame siis salvestused ette ja kuuleme, mis seal siis räägiti, aga see kulutab tohutult aega ja siis juba sisuanalüüs ja need lahendused võimaldavad liikuda sinna poole, et mul oleks vaja teada, mis eelmine nädal, mis kõnedes räägiti konkurentist. Okei, otsime üles konkurendis kõned, mis kus on nii-öelda olnud esil teema konkurendi nimi ja meil on sadu, meil on tuhandeid kõnesid, meil on tuhandeid e-maile. Kuidas me leiame üles? Me otsime selle sisuanalüüsi järgi üles konkurendi kontaktid, kus räägiti konkurendist ja me tegeleme nendega. Ja selle valimi põhjal juba on võimalik minna kas siis klienti agente teenindama või koolitama ja otsima paremaid lahendusi, et kuidas nad seletaksid. Et ei ole vaja rääkida konkurendist, räägime ikka pigem meie tootest. Nii et sisuanalüüsi lahendused ja kui ma algus ütlesin, et meil oli ka eelmine nädal seminar, siis see käis just selle teema kohta, et
meil on koostöö Feelingstreamiga, kus me pakume klientidele selliseid sisuanalüüsi lahendusi. Aga kõnekeskuse trendid suures joones, kuhu nad liiguvad ja lähme konkreetsemaks. Siis Telia pakutavad kõnekeskuse lahendused. Ja kuidas tunda ära olukorda, et kas mul on üleüldse kõnekeskuse lahendusele vaja mõelda või klienditeeninduse automatiseerimise lahendusele vaja mõelda, siis see väga lihtne küsimus, et kui suhtlust on see kõnesid, e-meile, chatte, on ühel aja hetkel rohkem kui on teenindajad ja nad peavad olema järjekorras ja seda tuleks kuidagi korraldada, siis see on see vastus, et kui sellised olukord esineb, siis tegelikult tasuks mõelda kõnekeskuse või klienditeeninduse lahendusele. Nii et kui on suhtlemist rohkem kui vastajad, siis see on meil teema. Ja me räägime täna Telia poolt arendatavast kõnekeskuse lahendusest ja seda Telia me ise arendame seda ja me oleme sellega tegelenud 2011. aastast ja eelnev kogemus oli ka olemas ja oleme teda arendanud ja arendame jätkuvalt edasi. Ja ma räägin, et selle lahenduse niisuguse hästi arhailiselt, hästi lihtsustatud, et ta ei ole mingi müstifikatsioon, et kuidas see kõnekeskus toimib. Ja ta on selline niisugune rumalalt järjepidev süsteem ja ta toimib nii. Kuskil pilves on telefoninumber, seal on võibolla mingisugune veebiaadress, kuhu kliendid pöörduvad pilvest. Nad helistavad, nad chativad, nad saadavad e-maili kuskile aadressile. Ja see kõne, see vestlus tuleb süsteemi ja me vastame sellele pöördumisele. Me ütleme mingi teate, helistate firma Karu ja pojad, teenindame teid esimesel võimalusel, tee paremaks teenindamiseks, kõnet salvestatakse. Me võtame selle kõne järjekorda või selle vestluse ja me vastavalt, kuidas on, kas mängime muusikat või mängime sinna mingit uut teadet, aga see kõne seisab järjekorras. Ta ootab vaba teenindajat. Kui vaba teenindaja leidub, siis see kontakt antakse vabale teenindajale ja ta teenindab seda. Ja nii lihtne see tegelikult ongi. Ei mingit müstifikatsiooni, et kuskil midagi ja kuskil. Nii see käib. Ja takkajäägi me korjame kokku nii-öelda statistika, aruandluse, et on võimalik teha ajalu põhjal tuleviku juhtimisotsuseid. Mis ajal on meil tippperioodid, millal me vajame rohkem teenindajaid, et tagada kõikide kontaktide käsitlemine või siis tagasi eelistamine või tagasi ühenduse võtmine. Nii et nii lihtne see kogu see skeema on. On üksed kandilised ja kolmnurksed kastid, aga täpselt nii kandiliselt ja niimoodi ta toimibki. Siis kui me seda kõnekeskuse lahendust hakkasime looma ja oleme teda järjepidevalt arendanud, siis meil on teatud eeldused ja teatud nii-öelda vastad sellele. Ja see lahendus peab olema kiirelt ja kergelt kasutusele võetav. Ja lihtne alustada, see tähendab, et seda lahendust on võimalik 15 minutiga tööle panna. Me oleme varajasematel seminaridel ka aega mõõtnud ja endal püstitanud ülesande panna 5 minutiga tööle. Me oleme saanud 6, aga oleme saanud ka 5. Aga 15 minutit saab selle tööle küll. Ja et see lihtne alustada, siis see lahendus töötab olemasolevate telefonidega. Kui teil on olemas kuskil lauatelefon, see on niisugune naerukoht, et kas on lauatelefone, peab ütlema, et need lauatelefonid ei kao kuskile. Need on Eestis ikkagi vaieldavatult palju ja nad töötavad.
ja on olemas võimalus kasutada oma mobiili või minna ja võtta kasutusele brauseripõhine veebitelefon. Et see tagab tegelikult, et tuleb lihtsalt see lahendus nii-öelda liituda, üks-kaks seadistust teha ja kasutada oma olemasolevat mobiili või lauatelefoni ja juba teenus töötabki. Siis lahendus peab olema nii-öelda kiiresti ja kergesti hallatav ja selleks me oleme loonud sellise iseteeninduse, kus siis on eesti, vene, inglis keeles võimalik seadistusi teha ja need muudatused, kõik, mis seal tehakse, need rakenduvad reaalajas. Nii et kui te uuenda või salvesta nuppu vajutasite, siis sellest hetkest see asi ka läheb töösse. Ja no näitena, et see on varajasemast ajast oli üks ajalehtede kojukanne, kellel võib esineda, et trükimasinaga on öösel mingisugune probleem. Ja see probleem väljendub selles, et hommikul kell 7, kell 6 ei alga lehe kojukanne. Ja kuidas siis käituda sellise olukorras? Et kui nüüd hommikul tuleb 7, 8, 9 ajal, tuleb peale mass helistamine, et kus on mu leht, siis sellele ei jõua keegi vastata. Selles mõttes, et seal kõnekeskuses oli tegelikult kaks agenti ja nad never ever ei jõua vastata sellele hommikusele voolul. Siis selle peale, kui see trükimasina rikke teade jõudis klienditeenindse juhini, siis ta öösel, tal oli ettevalmistatud helifail sellise olukorra ja ta lihtsalt tegi arvuti lahti, logis iseteenindus sisse ja pani vahetas helifaili ära, tervitus helifaili vahetas ära, kus oli siis vabandus, et meil on tehniline rikke ja kojukanne hilineb lehtede. Ja kõik need mass helistamised, mis peale tulid, need said teenindada, sest neil ei olnudki vaja teenindajat kuulda. Nad said oma teate kätte. See oli näide, et siis muudatused reaalajas ja ülevaade teenusest, seal on siis ka statistika, kus on võimalik vaadata oma kontaktide nii-öelda listi või siis teha mingid päringud seal aruannete näol, võtta kuu raport välja, võtta nädala raport välja ja ka ülevaade onlainis, monitooring, et kus on võimalik näha, mis reaalajas hetkel praegult toimub. Kui palju on kõnesid järjekorras, palju vestlusi on järjekorras ja kui palju vabu agente ja nii edasi. Ja sellel teenusel peab olema paindlik hind ja nii ta on litsentsipõhine, litsents on võimalik siis modulaarselt, nii et kogu süsteem on erinevate teenuste osas jaotatud litsentsideks. Litsents on võimalik siis veebipõhiselt juurde osta või ka lõpetada. Nii et kui teil on kõrgperiood, teil on vaja agente juurde, lähete litsentsi lehele, lisate endale agendi litsentse ja kinnitate, see läheb arveldusse, teile tekivad vabad litsentsid ja te lähete ja tellite, loote endale juurde agente, panete nad tööle ja see kõrgperiood saab käsitletud ja enam ei ole vaja agenti, lähete kustutate agendid ära, litsentsid on vabad ja lõpetate litsentsid ja ei maksa enam sellest. Nii et neli sellist alustuge, et lihtne alustada, mugav hallata, ülevaade teenusest ja maksa nagu kasvad, need on need põhi arusaamad selle kõnekeskuse teenuse juures. Kuidas meil selle kõnekeskuse on siin 2011 ikka on õige? Need alustasime natuke varem, aga kliendid tulid 2011. Ja oleme kasvanud selline suurusjärk 50-60 klienti aastas. See teeb siis umbes 5 klienti kuus, tuleb juurde meil. Ja oleme sellise alla 400, 2018 oleme alla 400 kliendi või 400 kliendi kandis ja kasv jätkub. Et teenus on populaarne. Seal oli öeldud Eestis, me oleme ka seda teenust eksportimas Soome ja Soomes on nii-öelda
turg avanemas selles mõttes, et ei ole veel sellist massida, aga kuna turg on ka 5 korda suurem, siis ootused on ka 5 korda suuremad. Ja meil on lahendusi, ääretult lihtsast lahendusest. Üks teenusnumber, 1-2 agenti ja kõik. See ongi kogu. Seal võib-olla kunagi ei vaadata statistikat, seal kunagi lihtsalt kõned seisavad järjekorras ja saavad oote teate ja lähevad agendile. Ja korra kuus võetakse välja, et kui palju meil kõnesid oli, palju vastamisprotsent oli, palju jäi vastamata. Midagi, palju oli keskmine kõne. 25% nendest klientidest on sellised väga väikesed. Aga meil on ka väga suuri ja väga keerukaid lahendusi, kus on rahvusvaheline kõnekeskus, Eestis asub kõnekeskus, me toome erinevatest riikidest, toome kõned Eestisse. Üks keerukamaid lahendusi USA-st, Inglismaalt, Hispaaniast, Portugaalist, Saksamaalt, Prantsusmaalt tuuakse kõned Eestisse. Klienditeenindus asub, osad asuvad Eestis, aga valdav osa asub Eestist väljas, välismaal. On lahendusi, kus Venemalt, Lätist, Leedust tuuakse kõned Eestisse, agendid töötavad Venemaal, Lätis, Leedus. Et lahendusi on päris keerukaid.